Korona aja lõppemine ja soojemad kuud on Tallinna parkidesse taas noortekambad toonud. Probleem ei ole otseselt kogunemistes endas, oluline on, et selle jooksul ei kahjustatakse enda tervist ja häiritaks teisi. Avalikus kohas alkoholi tarbimine, alaealiste puhul ka suitsetamine, siis öörahu rikkumised ja muidu avaliku korra rikkumised, et kodanike tülitamised ja lärmamised. No, kesklinnas on kõige suurem jälgimiskoht või siis probleemne koht Musumägi ja teine koht on ikkagi Kanuti aed. Linn on otsustanud probleemide ennetamiseks elimineerida seadusrikkumise võimalused. Lisada parkidesse valgustust, kaameraid ja linnamööblit, mida saaks huvitegevuseks kasutada, et ei korduks mõned aastat tagasi Kanuti aias toimunud senaarium. Abilinnapea Vladimir Sveti sõnul pole tarvis noori parkides laiali ajada, vaid hoolitseda selle eest, et neil oleks teisi tegevusi ja et kogunemised ei kulmineeruks alkoholi tarbimise ning aja raiskamisega. Siin tulevad mängu mobiilsed noorsootöötajad, kes kuulavad noori ja suunavad neid näiteks noorte keskustesse või huvialade juurde. Kõigepealt me loome usaldusliku kontakti ja iga noor, kes lihtsalt niisama passib nagu pargis joob ja teeb teisi asju, temal on huvid, temal on vajadused ja meie eesmärk on märgata neid asju. Ja kui see on näiteks tööleidmine, siis nagu hakkame selles perspektiivis juba rääkima. Samal ajal nagu me igapäevaselt anname märku, et me oleme siin kohal, me oleme valmis teid kulata ja me oleme valmis aidata teid. On tõendatud, et õigel ajal abitajanud noor on suure tõenäosusega täiskasvanuna riigi ja omavalitsuse tuge vajav, suurem on õigusrikkumiste sooritamise risk ja erinevate terviseprobleemide oht. Joogiveekraanid kesklinnas ja terviseradade ääres. Uued välijõusaalid või pumptracki rajad on vaid väike loetelu eelnevate aastate Tallinna kaasava eelarve võiduideedest. Kuid juba tuleval esmaspäeval saavad kõik tallinlased taas oma uusi ja huvitavaid ideid esitama hakata. Juba kesklinnas tegelikult oleks tore, kui on kohad, kus teha pikniku, mis ei ole Schnelli park. Tahaks sellest vaba ja veetmisruumi rohkem. Talvine liuväli, et ei külmeta toas või läheme välja uiskudega sõitma. Kristiine, seal on park olemas, kus võiks see liuväli siis rajatud olla. Tallinna linn algatas kaasava eelarve esmakordselt 2020. aastal. Kui esimesel korral oli eelarveks 800 000 eurot, siis nii mullu kui ka tänavu on selleks ette nähtud 1 miljon eurot. Ootame ettepanekuid, milliseid avaliku ruumi investeeringuid saab teha teie kodulinna osas umbes 100 000 euro eest. Ja need peavad olema sellised, et kõik saavad neid kasutada. Ainuke oluline täiendus, mis on toimunud sellel aastal, on üleskutse mõelda selle peale, millised need tegevused või investeeringud võiksid aidata kaasa Tallinna rohelise pealinna eesmärkidele. Näiteks Kristiines ja Mustamäel said mullu enim hääli välijõusaalide ideed. Mulle meeldivad väga need välijõusaalid, need on super. Iga nädalaselt ei käi, aga külastan küll. Üleeelmisel aastal kesklinnas võidutsenud joogiveekraanide idee on samuti inimeste seas soojalt vastu võetud ning leiab igapäevaselt kasutust. Ma olen isegi kuulnud bussis, kuidas inimesed, noored valivad enda marsruuti, kus on, selle järgi, kus on joogiveekraan. Et lähme vabakal maha, siis ma saan vett võtta. Et see on väga tore. Üleeelmine aasta laekus ideekorjele 420 ning eelmine aasta 329 ideed. Keskmiselt on kaasava eelarve hääletusel osalenud 20 000 inimest. Alates 12. septembrist saab oma ideid esitada Tallinna veebilehel või linnaosavalitsustes ja Tallinna linnavalitsuse teenindussaalis. Tammsaare pargis on üleval näitus, millel pealkirjaks liikuvus. Stendidelt saab infot transporti ja liikumisvahenditest, mis Tallinna linnas kasutusel on olnud ning ka mõtteid, kuidas liikuda keskkonnasõbralikumalt. Liikuvus ja parem linnaruum on oluline punkt ka Tallinna rohelise pealinna 2023 kontseptsioonis. Number üks, ja see on ka üks selle näitus eesmärkidest, on see, et anda ka inimestele informatsiooni, fakte ja teadmisi, et miks tegelikult ütleme autodest välja tulemine on oluline ja vajalik nii tervise mõttes, nii stressi vähendamise mõttes, aga ka majanduslikus mõttes. Kampuse sõnul on Tallinna eesmärk muutuda linnaruumiks, kus on olemas alternatiivid kõigile liikujatele. Selles osas on samme tehtud ka kas või kriitikat pälvinud jalgrattateede näol. Samuti plaanib linn juurde rajada uusi trammiliine ning ka piirkiiruse alandamine on osa paremast linnaruumist. Me oleme seda juba teinud
umbes 60 linna nii-öelda piirkonnas, 50 pealt siis 30 peale ja see on ka üks väga-väga suur faktor selleks, et ikkagi seda müra vähendada, et tolmu vähendada linnaruumis, muuta inimeste elukeskkond mugavamaks. Tallinna Tehnikaülikooli tudengitel on aga alternatiiviks autodele välja pakkuda omalaadne liikumisvahend, mida näiteks Omniva kasutab juba praegu pakiveoks. Tegemist on VOK elektrilise kaubarattaga, mis liigub siis elektrijõul ja asendab linnaliikluses kaubikut või autot, mis veab kaupparingi. Kes aga tahab ise jõuda punktist A punkti B, võiks olla abiks hoopis elektriline üksratas. Seniga kuni pole vaja vedada, kas nüüd kolme last, kahte last, ühe lapse saab ka panna rattale, eks ju, ja mitut kotti, trennikotti, toidukotti, siis iseenesest selline alternatiiv oleks, ma arvan, ägagi tere tulnud. Rahvusvahelisel loomakaitsekonverentsil otsiti lahendusi mitmetele probleemidele. Tallinnas on üheks suurimaks murekohaks lemmikloomade kolooniad ehk kasside ja koertega äritsemine mustal turul. Näiteks eelmine aasta päästeti üle 200 looma, kes elasid väga viletsates korteritingimustes. Suuremaid selliseid äritsejaid oli kolm. Üks neist ongi selline inimene, kes puudega inimesi ära kasutab, et tal ei olegi sellist suurt ühes kohas peetavad kolooniat, vaid just nimelt, et erinevate puudega inimeste juures ongi siis mõned loomad, keda ta siis käib ja paljandab ja see läbi selle inimeseni me jõuagi tegelikult, vaid me jõuamegi nende inimesteni, kellel on need mõned loomad kodus ja kelle pidamistingimused siis on kehvad, siis neil ei ole tagatud näiteks toitu piisavalt. Ka pealt näha õnnelikku elu elavad kassid ja koerad on sageli stressis ja kurnatud. Selgub, et inimesed ei oska koduloomi õigetes tingimustes pidada. Meil on endiselt väga palju ketikoeri ja vabakäigu kasse, kes pidevalt auto alla jäävad. Endiselt on aktuaalne probleem, et võetakse loom, kellega lihtsalt ei tegeleta ning seetõttu tekivad loomal käitumisprobleemid. Meil on lausa selliseid juhtumeid, kus me oleme võtnud looma, meil on öeldud, et tegu on agressiivse loomaga. Tal on tõsised käitumisprobleemid, aga kui ta jõuab meie hoiukoju, kus on siis professionaalne inimene temaga tegeleb, kes on nagu õppinud selliste loomade tegelema, siis ilmub, et tegelikult sellel loomal ei ole probleeme. Siin ma saan rääkida täitsa ema enda kogemusest, et ma võtsin endale kõigepealt hoiule ühe selle chihuahua, kui võt olete kuulnud need Sillamäe 94 chihuahuat, kes olid väga koledates tingimustes ja meil läks lausa 8 kuud selleks, et see koer muutuks koeraks. Murekohti, mille üle loomakaitse konverentsil pead vaevati, oli aga teisigi. Näiteks eksootiliste loomade kaubandus, linna eksinud metsloomade päästmine ning kuidas kaitsta loomi Ukraina sõjaolukorras. Käimas on korterühistute konkurs, kus valitakse välja aasta parim korterühistu juht, ilusaim koduümbrus ning edukaim renoveerimisprojekt. Just viimases valdkonnas sai eelmisel aastal parimaks korteriühistu Kalda 64, kes organiseeris KredExi toel tervikliku uuendamise korterelamule Kalda tänaval Tallinnas. Majal on soojustatud katus, fassaad, pandud on uued aknad, täielikult on uuendatud küttesüsteem ja elektrisüsteem, välja ehitati soojustagastusega ventilatsioon ja katusele pandi päikesepaneelid elektritootmiseks. Soovitan terviklikku rekonstrueerimist, sest siis saab ka KredExi käest rahalist toetust. Kõik need asjad, mida KredExi toetus andmiseks ette näeb, kõik on tänapäeval tegelikult elementaarne ja vajalik. Et me ei saa tähelepanu teha ventilatsiooni. Soojustagastusega ventilatsioon annab olulise energiasäästu ikkagi. Tänapäeva eriti kõrgete energiahindade valguses. Kui Tallinnas on korterühistuid 600, siis paljud neist on juba midagi teinud või kindlasti mõtlevad maja korda tegemise peale, ütleb Urmas Mardi, ning kutsub ühtlasi kõiki osalema korterühistute konkursil. Alati on väga populaarne ühistute osas just kandideerida, näidata, mis on tehtud. See on tegelikult väga-väga suur töö ühistute jaoks, et oma maja korda saada, terviklikult renoveerida. Täna ei ole ju uudis, et pannakse veel päiksepaneelid katusele ja ollakse väga innovaatilised. Kandideerimisavaldusi saab esitada homseni Eesti Korterühistute Liidu meiliaadressile ning võitjad kuulutatakse välja 7. oktoobril Eesti Korterühistute 25. foorumil.